Chokihola Police Station keparlo Chokihola pen kehelo kilometer 15 Thangthang niphai 15 porphai 11 apor malom Sarihuti pen Borsali Teron arong Adam asar kedunji pu kedambom ahut alanglitum kachethap amotor chingkorphitlo. Laso ahut inut apran kedam lapen bang throk atum areng ahu sonanglo. Labangso kesung kepho nangkok ke motor katevar abang le hor kejun puta kali. Rong asor kipu ateng ke tovar keheno ajoine pensi lason aphong aphong kesung chetong nangkoklo puta rong asor atum chethanpon. Apran kedam abang Chokihola Dholangso bangkep Terang arong amekar pusi pachini. Lapen bang throk areng ahu keso atum aphan Chokihola Primary Health Center alongsi selangponsi methang methang ahem chepale long rintilo. Lapen inut Borlangso arong amekar Anjali Hansepi aphan ke Golaghat an ponthudetlo pusi pachinithu. Kachingkoibup a Bolero pickup number AS 05 C 3065 Nohorlangso Biren Hanse amotor pusi pangthekpon. Pherangke atum kahumri dam ahut anke apran kedamjui aphan postmortem keponji aphan Chokihola Police atumsi cheparidengponlo. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Neli men Deven Hanse, neli ladak, neli rong Varprok Hanse arong. Adi. Ke labangso gari kachingkoi meme kopi apotsi labangso gari chingkoilo nangli chinilo? Ithe lam actually ke la tovar kehingno mane government sor ta pu nelitum ke inglong aso apot pu na ke lang krang ason dokok masi tovar ta ke meme apot penpenlo. Ke labangso tovar ke nangtum kacheleng ke la Chokihola pen Borpung Tarapung ta labangso tovar si nangtum cheleng ma? Kalanglo lake ahoklo Borpung Tarapung a, ha pu Bithilangso ta laso tovar loksi kedamlo. Te labangso lason thakthak tovar kehingno pen nangtum aphrang aphrang lason kachingkoi lapuson akesung kepho pon dolo ma? Dolo, chuning ta ihumlo, chuning ta inutlo kethi. Chuning ta non sor apor thakthaklo. Adim ta elongvet ateng la thakthaklo. Chitebok chitebelo. Chitebok chitebelo. Tangte nangli labangso tovar aphan kopilo puji ke? Neli la sar atum aphan kachiningri abang ke tovar abang nanglangpidun tha. Mane laso dak nelitum inglong aso do-an. Kune rong ko-an ne do sitame tovar abang asap o government asor nanglangpi asonte, nangbonaipidun asonte chiningriji pu sar atum aphan ta. Labangso tovar sand gravel pini ta thokthe pinang ma aphrang aphrang pen ta? Thokthe mane itim nangthoklo, thok seta mane temporary asonsi nangthokchot. Ta permanent aphan kali. Permanent aphan kali. Dolo, amatsi Teron hem asor pen dak Lekthe hem asor aphan puthot pini ajutang along dak monit nangkachingthum lapusi vanglo. Amatsi vangbom pen dak nelitum Varprok pen nangparchot along nang accident detlo. So ke accident angbong along abang Teron asangho ladak chok proper chukla la Dholajan alangli abang mate dak pen ke ene reng esi ponlang ta tovar beng pen ansi alangli abang ke avedetlo. Mane thilotlo. Kethi abang amen pulo? Kethi abang ke ri Dilip. Dilip Teron. Kopi arong, kopi arong lo? Dholajan, Dholajan, Bangkep Terang arong. Bangkep Terang arong. Bangkep Terang arong di. Laso gari konatsi damji pu ya lo ke? Laso gari abang ke non dak pen damthu abang ke hadak biya longlo, mane aro pini abang ke pinso hem biya lo. Atumi kona arong lo ke? Pali. Labang ke Borsali Teron. Borsali Teron arong. Borsali Teron arong. Biya kedunji pu ya di. Biya kedunji pu ya. Te ladak kachethap atum abang an areng hu keso ke? Dak kachethap atum areng hu keso, mane ke kadokave bang throk anamoi do. Bang throk di. Bang throk. Atum aphan hospital si pon? Non, oh, hospital ponbomlo, inut abang ke non Golaghat si, mane hala lason son, oh, refer kori dam, lason si dambom. Non Golaghat si dolo labang ke. Te ladak kachingkoi pen la kativar abang ke pini hor tong jun ma, mante lapu junje pensi tovar kehingno pensi kachingkoi pu ya? Kativar abang ke, ini abang ke hadak nanglerok pen ilitum chingkilong sitame hor kejun pen ni process te mang theklongle. Theklongle. Lapen arta ta do-e lang areng po hai ta. Amatsi chingkilo alomso tolun pen amatsi langso pejunpo damthu dap prang nelitum ta pusi chethan pen amatsi di. Ke nelitum abang ke pu langso kejun pen nilo, chesiklo amatsi vangjuilo. Lasi dak accident along an abang mate neli abang ke theklongle. Labang ke. Amatsi alangli dak accident det pen, accident dak la, dak gari chethap rapet atum aphan arju abang ke, je alangtum dam men views etlo, amatsi konat tong damne pine, amat ke kat binong ke kali tema seta theklong thuthedetlo, laphi abang ke, alangliphan abang ke. Te la gari komat gari la? Gari abang ke lake dak nelitum ri Hanse. Hanse hem gari. Pu la amen ke? Amen abang ke Biren Hanse. Biren Hanse. Biren Hanse, kopi arong? Arong abang ke Nohorsola. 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 Biren Hanse gari di. Kalang. Te ladak non kachingkoi arong amen pilo? Dak abang ke non kachingkoi arong abang ke Varprok Khoi Hanse arong. Varprok Khoi. Ko pini ko-an apor alom ni kachingkoi ke? Pini kachingkoi labang ke 10:30 baba, oh, baji 11 lason. Baji 11 alom di. Baji 11 lason. আজি আপোনাৰ এইটো এক্সিডেণ্ট হৈ পেলাই আহিছিল, এটা পিকআপ গাড়ী মানে, ৰাতিপুৱা 9 বা 10 মানত, 9টা 10টা মানত আপোনাৰ পিকআপ গাড়ীটো পাল্টি খাই পৰি গৈছিলে। তাৰপিছত তাৰে পৰা একজন আমাৰ তাত আহিছিল, আপোনাৰ 1:32 মানত আহিছে, একজন আহি পাইছে। তেওঁতো বহুত ছিৰিয়াছ আছিলে। আমাৰ ইয়াতে আহি পোৱালৈকে মানে ভাইটেলছ নাছিলে, মানে পালছ নাছিলে। তাৰপিছত আপোনাৰ যোনটো আমি চকুত চাই ন, পিউপিলছ চাই, সেইবোৰ মানে একো নাছিলে। তো মানে পূৰা সেইটো ডেড আছিলে পেচেণ্টটো। সেইজন একজন আহিছে। তাৰ বাহিৰে আৰু বাকী তিনি চাৰিজনমান মাইনাৰ ইঞ্জুৰিজ লৈ আহিছে, ধৰক স্ক্ৰেচ বা এনেকুৱা। আৰু আবেলি আপোনাৰ 4টা মানত একজনী ছোৱালী আহিছে, তাইৰ মানে এইটো ভৰিটো চাগে ফ্ৰেকচাৰ হৈছে বা ডিছল'কেশ্যন হৈছে আৰু হিপটো, তাই লৰাব পৰা নাই। চ' সেইটো কেছটো আমি ৰেফাৰ কৰি দিছোঁ। বাকী তেনেকে এইটো ইমান মৰি যোৱাটো নাম কি আছিলে? মৰি যোৱাজনৰ নামটো পঠাইছোঁ আমি, সিহঁতে লৈ গৈছে নাই, তেতিয়াতো মানে গাড়ীত লৈ গ'ল। আমি বেলেগ পেচেণ্ট চাই থাকিলোঁ মানে। ইনজুৰটো টোটেলটো কিমানজন আছিলে? টোটেল আপোনাৰ ধৰক ষ্টাৰ্টিংতে মৰ্ণিং আপোনাৰ চাৰিজনমান আহিছে আৰু তাৰপিছত আপোনাৰ 3টা 4টা মানত আপোনাৰ চাৰিজনমান আহিছে। তো টোটেল এইটজন আহিছে। আঠজন ন? আঠজনমান, কিন্তু ইমান ছিৰিয়াছ নাই। মানে মাইনাৰ ইঞ্জুৰিজ আছে আৰু অলপ চলপ। ইয়াত চুকেলা এইটো হস্পিটেলৰ পৰাতো ৰেফাৰ হৈ গ'ল ন? অঁ, ইয়াৰ পৰা একজন ৰেফাৰ কৰিছোঁ, বাকী কেইজন মানে ট্ৰিটমেণ্ট দি পেলাই আমি পঠাই দিছোঁ। ঘৰ আমি পঠাই দিছোঁ, অঁ। একজনে আমি গোলাঘাট ৰেফাৰ কৰি দিছোঁ আৰু। আপোনাৰ Howraghat MAC keparlo Dukhuja Borbipathu aklam along BJP Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi kedamtang election mate Thangthang niphai sirkep arni mei doponlo. Lapen tour program dengponsi PS along tin sitame humri damsi pini lethot sitame Dukhuja Borbipathu aklam along cheroktok amei kangnipon. Labangso amei along Dukhuja polling station ameiphu Chhatro Sing Teron pensi mei charipon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Howraghat local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi, Howraghat BJP Mondol Committee ameiphu Ramayan Chauhan, lapen East Karbi Anglong ST Morcha barim Rummo Tokbi, Howraghat LAMPS Chairman Dhoniram Kro, labangso EM Khonsing Rongpi alamthe kejai ateng pen non aphong election ta ilitum PS along pen ke-ongdung avote pensi BJP aphan pahaipon pulote ansose kachingthur avarsai longponpo pusi thanpon. Howraghat pen Longbamon Rongphar report, TK News, Karbi Anglong. Pini dak ilitum Dojukha Borbi aklam along ta along BJP Central Committee pen kepadopon nangji pu ahukum nangpi pen itum dak polling booth along itum along mei padopon-lo. Si dak ta mei itum chethan chimumlo. Pen ke chu MLA election ahut ko-an ma vote kelong, ansose kepalong aphansi kadokave aphanta chethan chimumlo. Si nelitum ning kethepik, labangso polling station along sitame non vote ha-ikrekji. Pen isi ning arong alam abang lapulo, je nelitum a polling station along abangke, aphrang neli MAC kethur ahut abangke 244 si kelong, 244. Itum la Karbi Anglong le kemang a numbers lo la, 244 Article A ke. Isi abangke left wing nata 244, right wing nata 244. Hala neli election kethur ahut si Karbi Anglong Autonomous State longvek pu kedadang asang lang abangke klangdak. Si nanglitum mama adom neli kadokave Karbi Anglong aphanta kardom pajirlo. Second dose ke-en atum aphan second dose abangke enpon serakrak noi puta neli choningri ingtung, athe ke election kevanglo, kilik ahut, kilik le aphrang aphrang kadokave ta second dose anke chok-en nangji pusi sorkar pen notice paklang. Si kadokave Karbi Anglong arat aphan puthot second dose abangke due date pen ke-enpon-etji aphansi ili.